Ũmũnthĩ. Mũsaũ, kĩndũ kĩĩ kyaku, nyie ngakomana na Ruto ũmũnthĩ. Ndambĩsĩ. Ndambona. Akĩta kwasya nakomana na mũndũũme mũnene. They tried some means. Nĩmatatatie weethĩa nĩ ta mekwenda, kwenda ũya na ũma, maye na maneno. Lakini nyie no ĩva. Neethĩa nĩ ta ve andũ mekwenda kũnda ku. Nakwa natiiwe vaa ndĩa nthoko sya kana. Nĩmũkwelewa nũngwasya. Miaka hiyo yote tangu uchaguzi ifanywe, nimekuwa tu hapa. Nimelinda ndoa. Na neyũmĩĩsye na mũsee wakwa nyie mana. Ate kĩndũ. Na yu aĩ mathiũũka mathela. Nĩsa kwĩthĩa nĩ ta ũla mwĩĩtu wasomie nake form four. Atunza wĩĩtu wake. Esotwawa nĩ mũndũ wĩ ndikilii ilĩ. Nũndũ wa kũtunza wĩĩtu wau. It is very important kwĩyĩia nesa. Na yu nũndũ nditw'ĩka kĩtũngũũ kyotilangĩla mboka na kĩyosewa ndania, nĩ kana nĩkĩe latha lĩu nĩ waume. It's not possible. Nangwasi nĩ mũkwelewa. Atwamũtavya nyie nũndũ I don't want kĩndũ kĩtonya kũete shida. Andũ ma Ngũũ Masũmba ward, nithyĩ twatumie Mheshimiwa Mũsumbĩ Ruto twakwata kula 200,000 ila wakwatie Ũkambanĩ. Na ithyĩ andũ ma Ngũũ Masũmba ward, atĩka appointment, tũtaapointiwa mũndũ ũmwe wa kwitũ Ngũũ akesa silikalĩnĩ ĩsu. Kwoou nyie ta mũndũ ndiona kĩtumi kya kwĩkala vo. Silikalĩ ĩsu, Mheshimiwa Maneno nũndũ waneena, nyie mwene personal Mheshimiwa ũũ e ngũsĩ, na aneenie na mũjumbe wa kĩsio kĩĩ, twĩ na Mheshimiwa Neno. Anamwĩa Mheshimiwa ũũ amanthĩwe ũndũ auma Ilovi akaombeka ta enũkĩte weekend. Nĩw'o Mheshimiwa? Nĩova. Na ndaesa ũtwawa vandũ. Keka nĩnamena maneno nĩ kwasya nengwa kĩndũ. Kwoou nyie nĩasya ĩ. Na project sitũ ila twathiwe, twekalile nthĩ, twamina ũsakũa, na itaaĩkwa, vatikũea ngewa itevo. Ndiwa nũvũngũ. Na ithyĩ twĩ ready. Twĩ ready tũtavye Ũkamba. Nũndũ etha nasakũe Makueni nĩ nyoka na tũtiũtethw'a. Hakuna haja. Hakuna haja. Na nyie nenda ũsyokelele ĩngĩ. Ndũtonya ũngenga. Ũkambĩa ĩ, nĩthi State House. Nĩ State House nganengwa kathũngĩ. Kathũngĩ nĩ ana mena. Na andũ ala makũnikula.